Дьэ бу оҕонньор бүгүн үлэтиттэн хойутаата дии. Хаһан уонна хотонугар таххар? Ыйылаахха туттахтарай? Тыый оҕонньор эн бу туох буоллун бүгүн? Ыарыйдыҥ дуу тугуй дуу, а? Сэттэ мөлүйүөнү үүйдүбүт ээ. Хэттэ да? Хэттэ. Мөлүйүөн да? Мөлүйүөн? Кырдьык мөлүйүөн да? Кырдьык мөлүйүөн почтаттан биир билиэт ылбытым ээ. Ону? Онтуйбут сэттэ мөлүйүөнү үүйбүт. Эс, хымыйа буолуо? Кырдьык, кырдьык, нүөмэрин көрдүм ээ, оруобуна нүөмэрэ. Тыы. Онон хата байбыппыт дьэ. Оттон оҕонньорону хайдах ылабытый ол сэттэ мөлүйүөнү? Онно 30 тыһыынчаны биэрэр үһүбүт. Ол биэрдэхпинэ ол сэттэ мөлүйүөммүтүн дьэ биирдэ биэрэллэр. 30 да? 30. Бэрэ, уруок хачытыттан онно туттубутум, кыраны бар буолуохтаах 30 тыһыынча. Оо дьэ. Бэрэ наһаа үчүгэй. Баран аҕалар хаччыгын баран ыла охсуо этибит. Майя, 15 тыһыынча таҕылары. 15 тыһыынчаны да? Аха. Бэрэ ол туохха 15 тыһыынчаланы? 30 тыһыынча биэрэрдээхпин. Онно наада. 30 да? 15-им тиийбэт миэхэ. Туохха биэрдин ол? Сэттэ мөлүйүөн сүүйбүтүм дии почтаттан билиэт атыыласпытым. Сэттэ да? Аха. Оттон мин эмиэ сэттэ мөлүйүөнү үүйэн олоробун дии. Сэттэ да? Сэттэ. Хайдах? Паххай, паххай барахсаттар албыннаппыккыт кэм буолла иһин. Ол ким эйиэхэ сэттэ мөлүйүөнү биэриэ? Эйиэхэ, эйиэхэ, миэхэ, Мэхээлэҕэ. Уай, да мин олох наһаа кыдьыктанным дии сүүйдүм диэммин. Уже кэм буолуо. Албыннаатахтара дии били туохтар масыанньыктар. Мин буоллаҕына ол сэттэ мөлүйүөммүн ылан бараммын куоракка дьиэ ылыах буолбутум ээ. Уонна бу эмээхиммиттэн арахсан онно киириэхтээтим. Өссө? Туох диигин?